And I think the Japanese also remain unaffected by these things, and they were very much affected by these things. Here today I would like to introduce three such Japanese who were very much influenced by their teaching. They have gone to Pakistan, they have studied Sufism, they have become students of Sufism, but especially their area of interest has remained Sufi music and instruments. Let me introduce Mr. and Mrs. Takashi-san and Mr. Murayama-san. Mr. Murayama-san, by profession, is a professor, or I must say a lecturer, in Walker University in Machida, Yokohama. He first went to Pakistan in 1987, and later on he went back in 1992 to do his master's from Balochistan University in the subject of Broni language. Thereafter he went to Islamabad and the Lok Vista Institute for more knowledge and study, and there he was a disciple of Dr. Adam Nair. Today he will play some of his videos about music and Qawwali, which he has taken, and some views about the Sufism in Pakistan. Mr. Takashi-san is an artist. He is a leather craft by profession. He went to Pakistan in 1994, followed by his wife in 2003. But their main area of interest, they love to go to books. They go and have the company of science, the piece of tea over here, and to learn their music, especially drone and tabla. So today we would be listening to what they have learned in Pakistan on drone and tabla. So, ladies and gentlemen, in your traffic, let us welcome these three great individuals.これからは日本語だけで、オンリージャパニーズで話させていただきます。話を聞くよりはビデオを見ていただく時間の方が長いと思いますので、それで皆さんお楽しみいただけると思います。はじめまして、村山です。よろしくお願いいたします。はい、で今日は、2日にわたるパキスタン日本の文化祭ということで、お祭りなわけです。で今、庭に行けばですね、たくさんの屋台が出ていて、外でみんな焼き鳥カバブを食べたり、ナンを食べたり、男の人も女の人も、子供も大人もね、歩いてますけれども、こういう自由にですね、楽しめる、そういう空間になってる。これって私たちがパキスタンの中でも特に好きな空間である聖者業というのはイスラムの聖者が亡くなるとその人の徳を忍んでですね、お墓が建てられて、そのお墓にさまざまな人が宗教心を表すために寄進をしていって、そのお墓がどんどん大きくなっていく。お墓だけでは足りなくなって調理場ができたり、モスクができたり、そういう形で力のある人気のある聖者様はとても大きな聖者病を持つことになります。これを主題にダルガーと言っていますけれども、ダルガーみたいですよね。そうですね。でダルガーで行われるお祭りっていうのはいくつかあるわけですけれども、宗教的なお祭りのほかに今日みたいに、お店が出たり、そして市場が出たりする。そこへ人々が集まってきて交流したりですね、ショッピングを楽しんだりする。そういう類のお祭りをメーラーと言っています。今日はメーラーでメーラーどうでした？言ってる人。
アプリとかみんなが楽しめるという感じで結構楽しんでる感じ。パキスタンではほぼ毎日どころかの聖者のお墓とかいろんなところでメーラーが開かれているので、そのメーラーだけを巡ってみるんですね。旅も楽しいと思いますけれども、日本の縁日は一応今ではかなり時間が決められていて、早い時間に味噌じまいしたりするわけですけれども、パキスタンの一応期間は決められてますけど、むしろ、この国は日が沈んでから一日が始まるわけです。夜になってから一日が始まるわけなので、夜からの盛り上がりがとてもすごいと思うんですよ。どうですか？メラの会場にはいろいろなものがあって、出し物があって、例えば音楽がいろんなところにありもするんですけれども、それ以外にも移動遊園地があったりとか、昼間はどちらかというと小さな子どもたちと、がわけができる。で、夜になってくると、だんだんちょっとずつ、大人たちが昼間の顔よりもちょっと夜の顔を出して盛り上がって、そういう時代になってきて、夜になってくると皆さん音楽の周りに集まって踊り始めてというふうな光景が展開しています。その夜、お祭りの日の夜、ダルガーのお祭りの日の夜っていうのは本当に楽しい祝祭空間になっていまして、いろんな音楽やいろんな踊りが見られる日になっています。で、今日のプログラムは、それを中心にしたものであります。まず最初に先ほど馬場さんもおっしゃられましたけれども、ラホールの、ダータウガンジバクシという名前で知られている、ハズラット・アリ・フジョエリ。この人は南アジアにおける最初のスーフィーの同士のような役割をした人なんですね。インドもパキスタンもなかった頃、イスラムが、ガズニ朝というのがいまして、10世紀、11世紀に、このラホールにガズニ朝とともにやってきて、でそこで、その民衆に正しいイスラムを、スーフィズムをどうやって伝えるかという役割を果たした人です。でこの人がいるおかげでアフガニスタンからイランからそしてウズベキスタン中央アジアの方からインドへ入ってきたお坊さんたち学者たちスーフィの人たちっていうのは彼の、学校といいますか彼のところへやってきてガイダンスを得てそしてインドの方へと旅をして布教に行ったそういうインド・パキスタン共通の中でも最も大事な根本的な聖者なんですね。ですから、その人の、命日は今年で965年目になりますが965周期ということになりますけれども964か5ですね。亡くなって964年経ちます。でこういう徳の高いイスラムのお坊さんが亡くなりますと、彼はですね、その魂がもともと人間になる前、全部の存在は神様、アラーであった。そこから分かれて人間とかいろんなものが作られたわけですけど、その魂が元いた神様に帰る。そしてそういう形で神様とコミュニティというか合一する。これはめでたい人